Ministériu Saúde sei halo reabilitasaun ba Sentru Saúde Formosa iha tinan ne'e. Diretora Saúde Munisípiu Dili, Maria Segurado, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Timor Plaza, Dili, semana ne'e. Iha de'it ida maka ita seidauk responde atu halo reabilitasaun. Iha laran ne'e, ita presiza de'it atu haree tanba uma ne'e rasik rezidénsia, ne'e rasik rezidénsia tempu portugés. Entaun ita presiza duni levantamentu ida di'ak para atu bele asegura ninia orijen ne'e labele lakon. Entaun ho ida-ne'e maka iha laran problema maka'as maka sintina. Sintina sira-ne'e ita bidu hotu. Tanba ne'e mak tesi tiha ai, agora daudaun ita husu para levantamentu foun fali ba iha fasilidade ne'e bele hetan reabilitasaun ida di'ak, ida-ne'e ha'u bele dehan katak korresponde ona ba preokupasaun sira ne'ebé maka agora iha hela Formosa atuál iha sorin ne'e. Diretora ne'e mós esplika orsamentu ba konstrusaun alokadu tiha ona. Diretora ne'e kontinua observa prosesu konstrusaun to'o remata, ne'ebé sai prioridade tinan ne'e. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.